bula ni matavuvale. Na Kalou, o ratou tagane, keda na yalewa, keda na isoqosoqo lotu, keda vakataka tiko na yalewa. I ke sa laurai tiko ni o keda na virgin, pure virgin. Ia na itukutuku talei meda na raica na itukutuku kamikamica. Da sa qai raica i ke, o ratou na le tolu vakalou, e ratou vaka tu kei na isoqosoqo lotu. Me rawa ni vakarawarawataka na Kalou, meda rawa ni kila na gaunisala ni nona veivakabulai. Na Kalou sa qai biuta tiko na bula ni vakawati, me vakatakarakarataka na gaunisala e muria mai o lomalagi, me rawa ni vakavolekati koya kina vei keda, ka meda rawa ni kila tale ga na gaunisala ni noda vakabulai. Totoka se vakacava? Tou na raica ena yakavi ni siga nikua. E rawa vakacava meda virgin? Rawa vakacava meda lai yalewa savasava? O keda na isoqosoqo lotu. Ia niu a lako voli yani vei iko, kau a raici iko ni ko sa moqe tu ena nomu dra. Ia kau a kaya vei iko, mo bula. Qo na yaloyalo ni dua na gone lailai sa qai vakasucu mai vuravura, se bera ni musu nona ivicovico. Sa qai lako ga mai na kete nei tinana, se lomoci tu ena dra. Na gauna vata ya sa rai mai kina na Kalou. Au mai tevuta koso tiko qo na italanoa oqo. Kevaka keitou na vulica na vola ni Same, Same 100, tikina e 3, na Kalou a buli keda ena loma ni kete. Kaya tale ga na Same, na Kalou qai vakasucumi keda. Ia oqo mai takoso sara tiko na vola i Isikeli qo, ni gauna eda sa qai kau mai kina i vuravura, se bera ni musu noda ivicovico, eda se boroi tu ga na yagoda ena dra, qai kaya vaqo, lako mai na Kalou qai mai vakabulai iko. Sa qai kaya o koya mo bula. Sa qai tekivu me veiqaravi na Kalou oqo mai na gauna eda sa qai sucu mai kina mai vei tinada. A qai kaya na iVolatabu oqo, au qai vakaiukuukutaki iko vakaidina. A raica oqo, a vosa tiko oqo na tagane, o koya na dauniveibuli, o koya e watida, koya kaya mai Aisea. Vakaiukuukutaki iko vakaidina. Au a vakasucumi iko mai, au a buli iko na kete, oqo au sa qai vakaiukuukutaki iko vakaidina. A sucumu sa levu vinaka mai, kei na drau ni ulumu sa tubu sara, ia ko a luve wale ga ka sega ni vakaisulu. Raica na keda irairai na tamata ena rai ni Kalou. Mai na gauna eda vakasucumi mai kina se ka lailai, na Kalou sa qai solia vei keda na bula, na yago e meda tokara, me rairai vinaka na yaloda, na lomada. Qai kainaki ke, ia, o iko se luvaiwale. Tikina e 8, ia niu a lako voli yani ka raici iko, kau a bubului. A tekivu bubului o koya na dauniveibuli. O koya e veivakasucumi mai. O koya sa mai vakatuburi keda cake meda bula. Ia au a veiyalayalati kei iko. Sa kaya na Turaga ko Jiova, ko na yaco mo noqu. Na veiyalayalati cava oqo? Qo na veiyalayalati. Iko sa tubu cake mai, me ko sa dua na gone yalewa totoka, sa qai mai veiyalayalati na Kalou oqo. Au sa qai bubului ka veiyalayalati vei iko, sa kaya na Turaga, iko sa na yaco mo noqu. Iko sa na yaco mo watiqu. Na iyaloyalo totoka oqo. Buli keda mai na Kalou mai na kete i tinada. Kaya o Tevita, e vakasucumi keda mai. Ia oqo, na gauna eda sa qai moqe kina na noda dra, se bera ni musu noda ivicovico, na Kalou sa mai solia vei keda na icegu, na bula. Sa qai vakaiukuukutaki keda ena bula talei. Physical life, spiritual and social, mental. Na bula taucoko sara ga sa qai vakasuluma vei keda na Kalou. Sa qai kaya na tikina e 9. Ia ko a vakaiukuukutaki ena koula kei na siliva, ia na nomu isulu sa na lineni matailalai. Keda luvaiwale, sa qai vakasulumi keda o koya na lineni matailalai, kei na silika, kei na sulu veivolavolai. Tikina e 14. Ka sa rogo yani na yacamu ki na veimatanitu e tani, matanitu tani, ena vuku ni nomu mata vinaka. A raica mada qo. Na vakaukuukutaki keda o koya, sa qai kaya vaqo na, sa qai rogo yani na yacada, na yalewa ki na veimatanitu tani. Ena vuku ni nomu mata vinaka, se vuku ni nomu totoka, vuku ni nomu rairai vinaka. Sa qai kaya na kena tikina e 9, ni ko sa lagilagi sara ena vuku ni noqu iukuuku, kau a solia vei iko, sa kaya na Turaga ko Jiova. E kaya vaqo na iVola Tabu, na ukuuku i Jiova, e vakaiukuukutaki keda kina na Kalou. Na yalewa, na iukuuku kece ga vakalou, qai vakaiukuukutaki keda kina na yalewa. Oqo sara e dua na vakasama talei. Meda nanuma tiko, kakua ni dau raica na vakanananu oqo. Ni gauna eda vakawati kina vata kei na Dauniveibuli, o koya na vakaiukuukutaki keda na iukuuku vakalou. Ka dua na iukuuku vakalou ko keitou sa na raica nikua. We will become a virgin. Na iukuuku vakalou. Baleta o koya na Kalou yalo savasava, e sega na nona cala. Ni da sema yani vua, eda sa sega tale ga ni cala, eda sa na yaco me dua na yalewa savasava. E ke na nomu mata vinaka e rogo yani i vuravura. Na nomu lagilagi ena vuku ni nona iukuuku na Kalou ka solia vei keda na Kalou. Praise the Lord. Au vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, e dodonu me matata na noda totoka, na noda lagilagi, ya na iukuuku e solia wale vei keda na Kalou me vakaiukuukutaki keda kina na yalewa. Sa i koya na soqosoqo lotu ena iotioti ni gauna oqo. Keda rogoca tiko mai na italanoa ni gone cidroi. Kaya na iVola Tabu, ia ni sa yawa sara ko na gone cidroi mai vei tamana. A yawa. Biubiu mai vale, sa lako sara dua na vanua yawa, na gone cidroi. Vakatakarakarataka tiko na ka e cakava na ivalavala ca, na noda ivalavala ca ga sa tawasei keda mai vua na Kalou. Sa vaka kina na italanoa ni gone cidroi, sa lako vakayawa sara o koya. Sa qai kaya na iVola Tabu, sa qai nakinaki na gone cidroi me lesu vei tamana. Se lako tu ga mai gone, o koya na gone cidroi sa cici mai o tamana. Ka vakatakarakarataka tiko i Karisito o koya na tama ni gone oqo. Ni cici mai na tama ni gone oqo, e sega ni lako vakamalua, ena nanamaki me lesu yani na gone cidroi, a sa mokota, a sa vakasuluma, sa vakaivavataka na yavana, sa vakamama, sa qai kaya o koya, moku na bulumakau me caka na soqo ni marau. Ni sa mate qai bula tale. Sa yali sa qai kune tale. Ya na italanoa me baleti Kalivari. Na loloma savu ni Kalou vei keda kece na tamata. Na italanoa ni gone cidroi, na italanoa totoka, makare, savasava me baleta na kauveilatai nei Jisu. Ni da yawa tu ena vuku ni valavala ca, na noda ivalavala ca sa tawasei keda tani mai vua na Kalou, eda vakataka na gone cidroi, dou rogoca, e cicivi keda mai na Tamada vakalomalagi. E biuta na itikotiko Kalou mai lomalagi, kaya na iVola Tabu, qai vakadravudravuataki koya, nona curu basikata mai na tabavica ni lomalagi, me yaco mai vuravura. Kainaki ni sa yaco mai vuravura, e vakadravudravuataki koya, qai siro sobu sara ki ra. Ena Filipai na wase 2, qai kauta vei koya na itovo ni tamata dauveiqaravi. Vakadravudravuataki koya na Kalou oqo. Ya na vanua e ciciva mai na Tamada vakalomalagi, na Tama ni gauna tawamudu, na Kalou kaukauwa, na Tui ni sautu. E cicivi keda mai. That's how far. Era kaya na dau ni vakaraimata i lomalagi na vica na milioni na maile i ke mada ga ena matanisiga. Ia oqo e lako mai na tabavica ni lomalagi na Kalou oqo, na nona cici mai. Eda se tiko ga, eda sa qai tevu cavuikalawa mai ena vuku ni veivakabobulataki ni valavala ca. So vei keda oqo eda qasi mai ni da sa sega ni lako rawa. Ia eda sa qai cavuta ga e vica na kalawa meda lesu vei Tamada o lomalagi e cici mai e vuravura oqo ena dua na gaunisala balavu. Qai tiko, qai vakasulumi iko, qai vakamamataki iko, iko na raica, qai moku na bulumakau, ya ga na soqo ni vakamau. Tou sa wilika oti mai na Isikeli. Au a vakaulataki iko, au a vakamamataki iko, au qai veiyalayalati vata kei iko, mai na gauna iko se moqe kina na nomu dra, se bera ni musu nomu ivicovico, au a cakava mo tubu cake mai, au solia vei iko na rairai totoka, me rogo yani na yacamuni i vuravura taucoko, au qai cakava na veiyalayalati ni ko na yaco mo noqu. Coba na mama, moku na bulumakau, qai kaya na tama ni gone qo vua na gone cidroi qo, "You are mine." O a mate, o qai bula tale, o a yali, o sa qai kune tale. Na soqo a caka ena siga oya, ena Luke na wase 15, na soqo vata e cakava na Gone Turaga o Jisu vei keda kece na tamata ivalavala ca i vuravura. E vakataka na veiciqomi e cakava na gone cidroi. Rogoca vakavinaka, na veiciqomi vata e cakava na tama ni gone qo vua na gone cidroi, ya na me cakava na Tamada vakalomalagi vei keda kece eda veivutuni. Ya na vuna kaya kina na Luke na wase 15, sa sega ni, sa marau lomalagi ena vuku ni dua na yalo sa veivutuni ka lesu mai. Ka sega o koya ira na 99 e sega ni yaga vei ira na veivutuni. E dua ga sa veivutuni. na lomalagi e vakamautaki koya. Ia ni sa vakamautaki koya, e dua na ka au vinakata meu kaya vei kemuni. You will become a virgin. Baleta na cava? E sega tale ni dua na iukuuku e kauta mai na gone cidroi na nona lesu mai na siga me rawa ni ciqomi tale kina. Na iukuuku kece ga ni tamana, koya sa qai vakasulumi koya. Vakasulumi koya na isulu, vakamamataki koya, vakavavataki koya. Caka na ka kece, na iukuuku kece ni tamana, sa qai mai vakasuluma, mai vakatokara vua na gone cidroi ya. Ya na ka e kaya mai o Isikeli. Na nona iukuuku o koya na tagane, sa qai vakaiukuukutaki kina o koya na yalewa, me rogo yani na i vuravura taucoko. Praise the Lord. Ka dua na iukuuku ni tama ni gone qo, o koya na Tamada vakalomalagi o Jisu, dua na nona iukuuku, he lives a sinless life. E bula tawa cala. Kena ibalebale ni sa sema yani vua na Lami tawa cala qo, na nona iukuuku vakalou ya ena vakasulumi iko kina. You will become just like a pure virgin. E sega nomu cala. Ya na iukuuku ni koya na Kalou keda sa vakawati vata. O koya e tawa cala, na iukuuku ena vakatokara vei iko, o na mai tawa cala. Keda na yalewa, keda na isoqosoqo lotu na yalewa, ke bale eda sa tawa cala. We will become a virgin in the sight of God, e? Totoka oya. Rogoca na Aisea 61 tikina e 10. Qo na vuna keda na isoqosoqo lotu, kaya na Aisea, au na rekitaki Jiova. Na cava meda rekitaki koya? Aisea 54 tikina e 5, o koya e watida. Na dauniveibuli kei koya na noda iVakabula e watida. Na yaloqu ena rekitaki koya na noqu Kalou. Ni sa vakasulumi au ena sulu ni bula. Raica qo na iukuuku e tu vua na tagane. Vua na Kalou, o koya sa watina na isoqosoqo lotu. Sa vakasulumi au ena sulu ni bula. Ka vakatutuvitaki au ena itutuvi ni yalododonu. Me vaka na tagane sa qai vakawati, sa vakasalataki koya ena sala vakabete, ka vaka na yalewa sa qai vakawati, sa vakaiukuukutaki koya ena nona ka tale. Praise the Lord. Sa kaya oti mai o Isikeli, na tagane ena vakaiukuukutaki koya na yalewa ena ka talei. Da na raici tiko i ke, keda vakawati vata kei iratou na tolu vakalou. Ena Yalo Tabu, Jisu vata kei na Kalou. Na nodratou iukuuku ena mai vakaiukuukutaki kina na yalewa se na isoqosoqo lotu, e? Koya oqo eda na yaco kina meda na savasava, meda na virgins ena mata ni Kalou. Praise the Lord. Se vakacava na rabailevu, na titobu ni valavala ca eda sikalutu tu kina, na iVola Tabu sa via vakaraitaka ni da sa lako mai vei Jisu, na noda iukuuku kece sa na sega. Sa na laurai ga na iukuuku ni Kalou ki na nomu bula, ki na noqu bula. Qo na vuna e kaya kina o Aisea 43, na tikina e 7, ko ira yadua era sa vakayacani ena yacaqu, ia kau sa cakavi koya meu vakarokorokotaki kina, kau a buli koya, kau a cakavi koya. A raica? O ira kece era vakayacani ena yacaqu. O keda da kila ena gauna e caka kina na vakawati, macawa sa oti na siga Vakarau, au vakawatitaka kina e dua na neitou matavuvale. Sa veisau na yacana, sa sega ni tokara o koya na Gadolo. Ya na nodratou na yaca ni matavuvale ni yalewa. Na gauna sa oti kina au sa pronounce-taki koya nikua, vakalougatataki kemudrau na vuvale vou. Au sa tokara vei rau na yaca ni tagane. A veisau na yaca i yalewa me sa tokara na yaca i tagane. O keda ni da sema vei Jisu, eda sa qai sega tale ni tokara na yacada i vuravura. Sa tokara sara ga na yaca i Jisu. Na yaca ni Kalou, baleta da vakawati vata kei iratou. Da sa na vakatokai meda Christian se lotu vaKarisito, ni o Karisito eda sa vakawati vata kina. Ia e dua na ka levu me nanuma. Na noda iukuuku kece na tamata, me matata, eda vakaiukuukutaki mai vua na tagane. O keda na yalewa, na noda iukuuku kece eda tokara se da rawata mai vua na tagane. Eda vakaiukuukutaki ena nona kaukauwa, eda vakaiukuukutaki ena nona bula, eda vakaiukuukutaki ena nona yalododonu, eda vakaiukuukutaki ena vakacegu ko e tiko vua. E sa rui talei ena ni da raica tiko na vakasama levu oqo. Da na raica i ke, ni da vakawati vata kei iratou na le tolu vakalou, eda sa na tokara na yacadratou. Dina? Right, qo na kena ivakaraitaki na Cakacaka wase 3 tikina e 6. Sa lako mai o Pita kei Joni, sa kaya o rau, sega vei keirau na koula se na siliva, e dua ga na ka e tiko vei au sa na solia vei iko. Na yaca i Jisu Karisito from Nazareth, stand up and walk. E kauta tu vata kei koya vakacava o Pita kei Joni na yaca i Jisu? A rau kauta ga na yaca i Jisu baleta rau sa Vakawati tu vata kei Jisu. They were carrying the name of Christ. Baleta na yacadrau sa veisau ni rau sa vakawati vata kei Karisito. Tu cake, taura nomu imocemoce ka lako. Kila, au vinakata meu kaya, na pawa ni yaca i Jisu ena qai rawa ga ni vakilai na pawa oqo when you get connected. Ni ko sa veiwekani ena vakabauta, ni ko sa ciqoma na veisolisoli e cakava, solia wale vei keda na Gone Turaga o Jisu. Raica tale qo na Joni 15 tikina 16. Dou sa sega ni digitaki au, ia au sa digitaki kemudou, mo dou lako ka vua ka me tiko tale ga na vuamudou. Ia, na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. A raica? Ka kece ga dou na kerea vei Tamaqu ena yacana Jisu. Yaca i Jisu ke keitou sa tokara tiko baleta ni tou sa vakawati. Ko kaya tiko vei iratou mai Korinica, e? Ena karua ni Korinica wase 11 tikina e 2. Kemudou mai Korinica, au sa musuki kemudou tiko vaka e dua na yalo savasava vei Karisito me watimudou. Tou sa raica kina ni tou sa vakawati vei Jisu, keda na isoqosoqo lotu na yalewa, eda sa tokara na yaca i Jisu. Ya na vuna au vinakata meu kina, ke sa dina na noda vakawati vata kei Jisu, kei na noda veiwekani kei Jisu, veitalia ga na mate cava e takoso mai, me vaka rau sotava ya na mate ni vale mai lagilagi. Sega vei keirau na koula kei na siliva. Dua ga na ka tiko vei keirau na yaca keirau sa vakawati kina. Keirau sa tokara tiko na yaca keirau sa vakawati kina. Tu cake, taura imocemoce ka lako. Kaya ke o Jisu ena Joni 15:16. Ka kece ga dou sa kerea vei Tamaqu ena yacaqu. Ia kevaka eda sa tokara tiko na yaca i Jisu, ka kece ga eda na kerea vei Tamada ena vuku i Jisu, ena vuku ni yaca eda sa mai tokara, o koya o Tamada mai lomalagi ena solia vei keda, e? Sa rui tale oya, se vakacava? Dua tale qo na Marika 16:17. These are the signs that will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons, they will speak in new tongues. Tou sa qai raica na yaca eda sa mai tokara ena vuku ni noda sa vakawati vata kei iratou na le tolu vakalou, na yaca ya ena cakava na cakacaka mana, ena cakava na nodra vakasavi tani na tevoro, ena cakava na dui vosavosa, ena veivakabulai, ena veivakacegui. Tou sa raica oti mai na vakasama, sa lako mai o Tevita, e? Sa lako mai o Tevita na siga ya, sa tu mai o Koliaci. Iko sa lako mai vakamoto, vakaisele, vakasasabai, kaya o Tevita. Au sa lako mai na yaca i Jiova na Kalou ni Isireli sa bolea. Na yaca ga. Na yaca eda na sega ni tawana tu ga ena noda taga, se me dua na brand name. Na yaca according to the Bible, ni da sa vakawati vata kei Jisu, eda sa mai tokara na yaca i Jisu. Qo sa itukutuku bibi, tukutuku kamikamica talei meda na raica. Na yaca oya sa na yaca meda na boletaka. Siga Vakaraubuka sa oti, sa mai vakacaka oti na vakamau. Au sa kaya, Leo, today you are no longer a gadolo. You are a heritage. Sa vakawati vei iratou na heritage, you become a heritage. Au vinakata tale meu vakaraitaka vei kemudou kece na sema tiko mai qo, le 30 vakacaca na device nikua. Au via vakamamasu vei keda. You are no longer whatever the surname you have. You are Christ. Ni ko vakawati vei Karisito. Ni ko vakawati vata kei Karisito, sa tokara na yaca i Jisu. Sa tokara na yaca ni Kalou. Sa tokara na yaca ni Yalo Tabu. Qo e dodonu me kauta mai vei keda e dua na vakacegu bula marau levu, baleta na cava? Eda sa kauta vata tu kei keda na vanua kece ga na yaca i Tamada, na yaca i Jisu, na yaca ni bula. Ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yaca i Jisu, kaya o Jisu, au na cakava. Ia, au vinakata meu kaya nikua, gaunisala taudua ga iko na rawa ni kauta tiko kina vata kei iko na yaca ni Kalou. Ni ko sa vakaio mo sa veiwatini, soli iko vakadua me vaka na gone cidroi. Kaya na gone cidroi, Tamaqu, kakua tale ni qai veiwilika vei au meu luvemuni. Okati au ga meu tamata cakacaka. O tamana mada ga sega ni via okati koya me tamata cakacaka. Vakadaberi koya sara ga na gone cidroi ga me dua na luve ni tui. Me dua na luve ni Kalou. Ya sa rui tale. Ya na kamikamica ni da veiwekani vata kei Jisu. Ena ni da solia vakaoti na noda bula, o koya na vakadaberi keda ena yasana cecere vakalomalagi. Maciu 25 tikina e 1. Au dau vosota niu biuta tiko na kena vavalagi me rawa ni matata tiko. Then shall the kingdom of heaven be likened unto the 10 virgins. A raica, vakayagataki tiko na vosa qo na virgin. Na vosa vaviti vakayagataki tu ga na 10 na yalewa. E mamada sara tu ga na balebale ni vosa vakayagataki. ni virgin, kena ibalebale ena vosa dina vakapalagi se vosa vaKiriki a volai kina, se sega vakadua, se yalewa savasava. Se bera ni kila na tagane. Ya na ibalebale ni virgin. Ia, au vinakata meu kaya, na iVola Tabu e vakaraitaka, veitalia ga na bula dukadukali, ni ko sa ciqoma na vakabauta, na veivakabulai e cakava o Jisu mai Kalivari kei na nona dra, you will become a virgin. Baleta keda sa raica oti ena Isikeli, na noda iukuuku kece na tamata ivalavala ca, ena kauta laivi na Kalou na noda iukuuku ni valavala ca kece, noda dokai, noda rogo, na koula, na siliva, se cava ga na ka ni vuravura qo, na kauta laivi na Kalou, o koya na qai vakaiukuukutaki iko ena iukuuku vakalou. E? Keda sa raica oti mai. Da na raica kina na Maciu 25, na matanitu vakalomalagi e vakatauvatani tiko kei na 10 virgins, era sa kauta na nodra veicina me ra lai veitata kei na bridegroom, na tagane vakawati. Kena ibalebale na 10 virgin, na keda na yalewa, na isoqosoqo lotu na 10 virgin, me da lai veitata kei koya na tagane vakawati. Keda na bride, o Jisu na bridegroom. Qai kaya na iVola Tabu, five of them were wise and five of them were foolish. E? Ia sa na cava au vinakata tiko kina ena yakavi ni siga nikua? Sa rogo tiko na vosa ni veisureti vei keda kece nikua. Ke ko na sega ni ciqoma na veisureti ni veivakabulai e cakava tiko mai o Jisu ena vica na macawa sa oti, sa cici qo eso e ikatini ni macawa vei na so. Sa vakavula vei so, so sa vakasiga, so se vakamacawa. Na ka ga au via kaya qo, na vakatulewa eda na vakayacora me ko ciqomi Jisu, ena vakatau ni ko na tamata yalewa vuku, se o na vakatokai mo yalewa lialia. E sa rui bibi qo, sa rui kamikamica qo vei kedatou ena yakavi ni siga nikua. Tou na raica na vakasama bibi qo ni matanitu vakalomalagi era na vakabulai ga kina o ira na virgin. Baleta na cava? Era vakawati tu vata kei Jisu Karisito. A raica qo, e rua na yalewa tiko na Vola ni Vakatakila. Na yalewa ni wase 12 na isoqosoqo lotu nei Jisu, era vakawati tu vata kei iratou na le tolu vakalou. Na laioni ni yavusa i Juta, na Lami qaqa, na Gone Turaga o Jisu Karisito, vata kei na ruve, sa i koya na Yalo Tabu. Vakawati tu kina ko na yalewa savasava ya. Ia, tou na raica ena yasana kadua na yalewa ni wase 17, vakawati tu vata kei iratou na tolu na ilawalawa tiko sara qo, ratou na kalou vakailasu ena Vola ni Vakatakila. Tou na raica tai, o ira na yalewa, o ira na 144,000, era vakatokai me ra virgin, qai kena ikarua, era sega ni ca kei na yalewa. Tou sa na raica qo na ikarua ni vakasama. Cava na vuna e kaya kina na iVola Tabu, era sega ni ca kei na yalewa? Tou na raica mada na kena ibalebale. Right. Na yalewa ka, era sega ni ca kei na ikarua ni yalewa. Ia na ikarua ni yalewa tiko na Vola ni Vakatakila wase 17 tikina e 18. Sa sega ni kilai o Papiloni na ka levu, a tinadra na dautagane kei na ka vakasisila kei vuravura. Tou sa qai raica i ke, o ira na 144,000, era sega ni ca kei na yalewa, era sega ni ca kei Papiloni. Baleta o Papiloni tale ga na yalewa. Right? Tou sa raica na neitou lesoni, na Vakatakila wase 14, 144,000, they are virgin, for they don't commit adultery. Ia na kena ikarua ni, kena ibalebale, era sega ni ca na yalewa. Ia na yalewa o Papiloni qo. Na cava na vuna era sega ni ca kina kei na yalewa? Ka na tikina e 2 na wase 18 Vakatakila. A sa kaci ena domo levu sara ko koya ka kaya, sa bale ko Papiloni na koro levu. Sa bale, a sa yaco me nodra itikotiko na tevoro kei na qara ni yalo velavela kece ga. Tou sa qai raica na yalewa oqo o Papiloni na yacana ena Vakatakila. E tikotiko ni tevoro ka qara ni yalo velavela kece ga. Ko oqo sa rui ka bibi gona kina ni kaya tiko na neitou lesoni, o ira na 144,000 era sega ni ca kei Papiloni, era sega ni ca kei koya na yalewa oqo o Papiloni. Baleta na yalewa oqo o Papiloni e qara ni tevoro ka tikotiko ni yalo velavela kece ga. Qai kaya tale ga na iVola Tabu o Papiloni na ka levu e tinadra na dautagane. Tou sa qai raica ira na 144,000 e sega ni via commit adultery with Babylon. Baleta o koya na adulteress, na dautagane. E? Tou sa qai raica i ke, 144,000, karua ni vakasama era sega kei Papiloni, baleta Papiloni e tikotiko ni tevoro ka qara ni yalo velavela kece ga. Tou sa qai raica na yalewa oqo o Papiloni e vakawati tu kei ratou na kalou lasu ena ivola ni Vakatakila. O ratou oqo, se na yalewa oqo Papiloni, e sega ni via dua na ka e vinakata me semati iratou kina na 144 na udolu. Eratou vakayawaki ira mai na 144,000 mai vua na yalewa oqo Papiloni. Right, tou sa qai raica oqo na cava na vuna o ira na 144 na udolu era vakatikitikitaki ira mai vua na yalewa oqo Papiloni. Oqo na vuna, o koya era sa veibutakoci kina kei na tui kei vuravura, a ra sa vakamatenitaki o ira na kai vuravura ena wai ni nona dautagane. Au vosa tiko yani oqo vei kemudou na veiwekani, vei kemuni tale ga na rawa ni sema tiko mai na iVola Mata ena yakavi nikua. Au via vakaraitaka dua na itukutuku bibi. Na cava na wai ni nona dautagane o koya na yalewa oqo Papiloni? Kaya na iVola Tabu era na vakamatenitaki kina o ira na kai vuravura kece. E dua na influence lailai na COVID-19. Na yalewa oqo Papiloni ena vakamatenitaki vuravura ena waini ni nona dautagane. Qai kaya na tikina e 3, ni ra na bale na veivanua kece ga, ni ra na gunuva na waini cudru ni nona dautagane, a ra sa veibutakoci kaya na tui kei vuravura. Oqo sa rui dua na itukutuku bibi. Ena sega ni vakabalei vuravura ena iotioti ni gauna oqo na Third World War, se na ivalu ni nuclear ko sa caka tiko mai Afghanistan, se na ivalu cava ga, se na mate. Au vinakata meu vakaraitaka nikua, na waini ni nona dautagane na yalewa oqo Papiloni era na bale kina. Ena kauta mai dua na veivakarusai levu i vuravura ena iotioti ni gauna oqo. Sa kaya tu na iVola Tabu, era vakamatenitaki kina me ra yatayata, era sega ni kila na vakatulewa, era na sega ni kila na ka era cakava tiko ena iotioti ni gauna oqo. Ka na nona waini oqo ena kauta mai na, kaya na iVola Tabu, era na bale kina na veivanua. Spiritual fall and the physical fall. Ena sega ni mai cava vuravura oqo ena nuclear. Ena mai cava ena dua na waluvu levu, se dua na uneune levu, se na pandemic. Kaya na iVola Tabu, ni ra na bale na veivanua kece, ni ra na gunuva na waini ni nona cudru na yalewa oqo. Vua kaya tiko kina na ivola Vakatakila, era na 144,000 oqo era sega ni via caka kei koya na yalewa oqo Papiloni. Era sega ni via veibutakoci vata kei koya na yalewa oqo Papiloni. Tou sa na vakarau raica oqo na cava mada na waini ni nona dautagane o koya oqo. Ko ratou na sega ni vinakata kina me semati iratou na 144,000 vua na yalewa oqo. O ratou na 144,000 era virgin, ka ra sega ni vinakata me ra ca vata kei na yalewa oqo Papiloni. Baleta ni ra sega ni via gunuva na waini ni nona dautagane. Right. Raica qo na wase 18 tikina e 3, au biuta me lako mai. Ni ra bale na veivanua kece ga na waini ni nona cudru ni nona dautagane. Right. Au semata vata kei na Joni wase 8 tikina e 44. Na cava na waini ni nona dautagane na yalewa oqo Papiloni, ko era na vakavuna na bale, ka ra na vakavuna me ra mateni kina na lewe i vuravura ena iotioti ni gauna oqo. A tamamudou na tevoro. Dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou, o koya sa dau veivakamatei mai na ivakatekivu. A sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa dau lasulasu ko koya. Dou na raica, au vinakata meu kaya ena dua na ka. E kaya na iVola Tabu na tevoro, o koya na dau veivakamatei. Au sa kaya oti, na sega ni dua na veivakamatei levu ena yaco e vuravura oqo. Sega na pandemic, sega na ivalu, sega na draki veiveisau lako mai oqo, ena sega ni veivakamatei. Kaya na iVola Tabu, na tevoro o Setani ena veivakamatei, o koya na dau veivakamatei mai na ivakatekivu. Ia, na gaunisala cava e muria mai na nona veivakamatei o Setani? Sega ni vakabauta na ka dina, ni sega vei koya na dina. Ni sa vosa lasu ko koya, a sa vosataka na ka lasu sa tu vua, ni sa dau lasulasu ko koya. Joni 8:44. Tou sa qai raica oqo, turaga kei na marama, na veivakamatei levu ena bale kina na veivanua, na mai rusa kina na veivanua e vuravura na iotioti ni gauna nikua. Sa i koya na lasu kei na ka e sega ni dina. Ia na waini ni nona dautagane o koya na yalewa oqo Papiloni. Na lasu kei na dina veimama. Koya oqo ena kauta mai na veivakamatei levu, ko era vakavuna na bale ni veivanua kece ga. Qo sa rui dua na itukutuku bibi me kedatou raica nikua. O ira na 144,000 era sega ni ca vata kei Papiloni, baleta era sega ni via gunuva na waini ni nona dautagane. Na cava na waini ni nona dautagane? Na ivakavuvuli lasu. Na ivakavuvuli e sega ni dina. Na ivakavuvuli e sega ni vakaivolatabu. Koya oqo era na vakavuna na bale ni veivanua kei na veivakarusai kei na veivakamatei levu ena yaco ena otioti ni gauna oqo. Qo sa rui dua na tukutuku e dredrevaki keda tu kina o Setani. Baleta keda sa lai wele tale na levu na ka. Eda sa sega ni via wilika na noda iVola Tabu. Eda sa sega ni via muria na dina. A? Au, qo sa ikatini tiko ni macawa na noqu caka Zoom tiko. Sa voleka ni veisiga kece ga meu sa Zoom tu. So na gauna e tolu, va na noqu Zoom. Ia au vinakata meu kaya nikua vei keda na luve ni Kalou. Kakua ni vakacauoca na nomu lako na dina. Na levu ni nomu wilika, rogoca na vosa ni Kalou, ya na nomu tubu. Keda dau lagaseretaka tu ena noda se Sunday school, noda Sabbath school. Read your Bible and pray every day and you will grow, grow and grow. E sega tale ni rua na gaunisala meda na tubu kina. Da kana vakalevu mai na vosa ni Kalou. Da masu vakalevu. Ia oqo tou na raica, turaga kei na marama, na strategy ni tevoro. Ena bale na veivanua, baleta ena vuku ni lasu kei na dina veimama. Da sega ni rai vakayawa, da sa rai ena noda matanitu, da sa rai ena loma ni lotu vaKarisito nikua. Na veibutu vava sa caka tu nikua. Sa sega ni vosataki na ka dina, sa levu na dina veimama kei na lasu. Sa yavu ni noda bula na tamata ena vuravura na otioti ni gauna oqo. Sa vagunuvi tu oqo vuravura ena waini ni dautagane ni oqo Papiloni. Na matai ni Timoci wase 4 tikina e 1. Ia sa tukuna vakamacala na Yalo Tabu ni na vuke tani eso mai na vakabauta na gauna e muri, raica gauna e muri. Na cava na yaco na gauna e muri? Ni ra na rogoca eso na yalo ni dauveivakacalai kei na nodra ivakavuvuli na tevoro. Tou sa qai raica na waini nei Papiloni, sa i koya na vakavuvuli ni tevoro, na vakavuvuli ni Setani. O Setani, na nona ivakavuvuli na lasu. Na dina veimama. Na dina e loveci. A, me matata tiko vei kedatou na waini nei Papiloni. Baleta o Papiloni e qara ni tevoro ka tikotiko ni yalo vevena. Ke bala na waini nona dautagane oqo na yalewa oqo Papiloni, sa i koya na ivakavuvuli ni tevoro. Koya era na vakamatenitaki kina, ka ra na vakabalei kina, se ra vakarusai kina o vuravura ena iotioti ni gauna oqo. Oqo sa itukutuku bibi, itukutuku levu. Da raica na progressive ni dina veimama, ni lasu ka lako mai na veitabagauna, ni oti ga na nodratou gauna na apositolo. E? Au vinakata me matata nikua. Keda na lotu vaKarisito tu nikua, me matata, o keda tekivu mai vei, keda tekivu vakacava? Nikua keda vakatokai tu meda Protestant churches. Protestant churches. Eda vuki tani. Koya vakatekivu na Martin Luther. Noda vuki tani mai na lotu vakaRoma. Ya me matata. Iko na raica na ivakavuvuli kece sa curu tu na loma ni lotu vaKarisito nikua. Sega sara tu ga ni dua na kena yavu vakaivolatabu. Ko ra sa tu qo. Au na taura mada e vica ko ra tu qori. Na papitaiso ni gone. Na Siga Tabu. E? Kei na levu tale na vakasama lelevu tu qori. Sa levu na vakasama sa curu mai nikua. Nikua, ena loma ni lotu vaKarisito nikua, sa ciqomi ena vica na matalotu vaKarisito vakalelevu nikua na vakawati vakatagane, vakatagane, vakayalewa, vakayalewa. Au nanuma na lotu a tuberi cake mai kina. Ia o ratou na imatai ni lotu vaKarisito levu ko ratou sa ciqoma na vakawati vakatagane, vakatagane. Ia o ratou na Presbyterian churches. Ia na soqosoqo lotu au se ka lailai au vakasamataka se dau vunau tu kina na tamaqu. Keitou se dau lotu tiko ena valenilotu i Mid Road i Samabula, i Mid Road qo i Suva. Ia vakavinavinaka. Niu lako mai, keitou sa mai vakatawa ni Wesele na tamaqu. Au vakavinavinakataka na veisau ya. Ia, nikua, ka ni rarawa meu kaya, na rarama au raica ka vulica mai ena vakasama ni lotu Wesele nikua. Ratou a vakatokai me ratou Holy Brothers, Methodist, methodical, vakaivakarau na bula. Nikua sa ciqoma tale ga na lotu Wesele na vakawati vakatagane, vakatagane, vakayalewa, vakayalewa. It's so sad. E mosita tu na noqu bula na lotu a susugi mai kina. Ia, e curu mai na lasu kei na dina veimama. O Setani e kauta mai na dina veimama kei na lasu. Sa vakacurumi qo ena loma ni lotu vaKarisito nikua. Ni sa rogoca tu ga, au vosa tiko qo ena ivolamata. Sa sega ni qai vunitaki na ka sa curuma mai qo na loma ni lotu vaKarisito. Ka sa ka bibi oya meda yadra kina na lotu vaKarisito e Viti nikua. Meda yavutaki keda vakadodonu mai na vosa ni Kalou. Eda na raica tiko e rua na yalewa e tiko na ivola ni Vakatakila. Rua na yalewa rau sema ruarua tu. Na yalewa, na lotu dina nei Karisito e sema tu vei iratou na le tolu vakalou. Kei na yalewa oqo Papiloni e sema tu vei iratou na le tolu na kalou lasu. Vanua cava, na yasana cava iko na digidigi kina mo na tiko kina ena yakavi nikua? O vuravura ena bale ena wai ni nona dautagane ko na yalewa ya, baleta na lasu kei na dina veimama ena kauta mai na veivakarusai levu vei keda na iotioti ni gauna oqo. Vakarau mai tini tiko na nodatou veiyasai ena yakavi nikua, na cava na nona iyau? Na cava na ka vakamareqeti? Sa iyau i Jiova ko ira na nona tamata na Jekope, na ivotavota sa taukena. Vakasamataka qo, o iko taukeni, o nona. A mai vuli iko o Jisu ena nona dra. Rogoca, dou a sega ni voli ena ka e caca wale, ena koula se na siliva. Dou a voli ena dra talei i Jisu Karisito. Keda sa voli, o iko sa sega ni nomu. O iko sa nona na Turaga, o iko sa nona na Kalou. O iko sa vakawati vata kei iratou na lewe tolu vakalou. Ya na itukutuku bibi, ya na vuna kaya kina Vakarua 32:9. O keda sa iyau i Jiova. Keda na nona ivotavota. Sa taukena ko koya. Praise the Lord. Se vakacava? Cava tale? Joni 17 tikina e 3. Veisureti tiko o ratou na lewe tolu vakalou nikua. E sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito ko ni sa tala mai. Na bula tawamudu e rawa vakacava? Na veikilai. Sega ni yaca ni lotu, sega ni yaca ni lotu ni Kavitu, sega ni dua na yaca ni lotu tu i vuravura oqo ena vakabulai keda. Cava na vuna meda vakamatavulataki keda tiko kina na yaca ni lotu? Kaya na iVola Tabu oqo, na bula tawamudu e rawata ga me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu ko ni sa tala mai. Qo me matata na noda veiwekani, noda veikilai, noda vakawati. Au vakayagataka tiko na vosa oqo, vakawati, me vakatakarakarataka ni da sa vakabulai. Ena yaco kina meda virgin ena yakavi ni siga nikua, meda yalewa savasava ni da sa sema vei Jisu Karisito. Daru vakasama tale oya. Qo na bula tawamudu, meda kilai kemuni na Kalou dina duadua ga. Sureti iko o Jisu na veiwekani ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni ko lako vua. Kaya tiko na Tiakopo 22 tikina e 21. Mo kilai koya mada ga mo drau veivinakati, ena yaco kina vei iko na vinakata. Raica na vosa veivinakati. Drau veikilai, drau veiwekani, drau veimositi, drau vei. Baleta o koya e tagane, o keda na yalewa. Emeni? Mo kilai koya mada ga mo drau veivinakati, ena yaco kina vei iko na vinaka. Mai na bai ni puaka na veivinakati, na veikila. Isa, na vale nei tamaqu. Raica, ya na veivinakati. Ya na vinakata na veiwekani. Na vakaisisi, that's a leap of faith. Na talavi ni yaloda kei na lomada. Na lomada kei na yaloda e dau veivakaisini, e dredre ni vinaka, kaya o Jeremaia. Na talavi ni yalomu mo vakaisaisa ga. Ni ko sa qai vakaisaisa tu ga mai bai ni puaka, o Jisu sa kadavi iko sobu mai. O sa kaya oti, lako mai lomalagi, biu tu yani tutu vakalou, na nona sirovi iko mai, nona cicivi iko mai, me mai vakasulumi iko ena sulu ni bula, me mai vakasulumi iko ena nona yalododonu, me mai vakasulumi iko ena nona iukuuku vakalou. Da raica i ke meda veivinakati, ena yaco kina vei iko vaka kina vei au na vinaka ena yakavi ni siga nikua. Same 17, me mai cava kina noda veiyasai ena yakavi nikua, tikina 18 kei 19. Sa kila tiko ko Jiova na nodra siga na yalododonu. Ia na nodra ivotavota ena sega ni oti rawa. Praise the Lord. Era na sega ni madua ena gauna ni ca, era na mamau ena gauna ni dausiga. Da veiwekani vata kei Jisu, da veikilai vata kei Jisu. Kainaki, na nomu ivotavota ena sega ni na oti rawa. Era na mamau ena gauna ni dausiga. Era na sega ni madua ena gauna ni ca. Kila, au vinakata meu kaya, na Kalou sa vinakata me vakatakilakilataki iko. Tou sa vulica oti na noda dregati tiko na yaca i Jisu. Da sa dregati tiko na yaca ni Kalou ena nodatou ulutaga sa oti. Ia nikua sa qai mai vakamatatataki. Ni ko sa dregati ena yaca i Jisu, tou sa qai raica nikua, iko sa na yaco mo dua na virgin, na yalewa savasava. Baleta na vakasama ni virgin se na yalewa savasava, ni o ratou na lewe tolu vakalou, o ratou sa vakawatitaki iko, ni ratou sa mai voli iko me ko sa taukeni, mo na tale na Kalou ena yakavi nikua. Vakalougatataki keda na Kalou ena nona vosa ena yakavi nikua. Sota ni veitevutevu dredre ena yakavi nikua. Ia sa noqu masu ni da na tomika rawa ena dua na vakasama levu ena yakavi nikua. Se mani vakacava na ivesu, se mani vakacava na tao, se mani vakacava na vanua sa lai tavutu tu kina na noda bula ka sa vaka tu e dua na ulunivanua. Ni ko talavi na yalomu qai kaya, Turaga, ni qai nanumi au mai na nomuni matanitu. Ni ko talavi na nomu vakanananu na yakavi nikua, mo qai kaya, Tamaqu, ni qai ciqomi au ena ituvaki ni bula au tu kina oqo. O lomalagi na mokoti iko ka vakaisulutaki iko ka vakarautaki iko mo sa nona ena vakamau ena yakavi ni siga nikua. Jisu, keitou sa cava ena yakavi nikua ena vakamuduo, ena vakamolimoli. Vakavinavinaka vakalevu na loloma savu, na loloma levu ni veiciqomi, ni veikauwaitaki. Ituvaki ni bula cava ga keimami kina vei kemuni, ke mani vaka na gone cidroi, se mani vaka na bula ni daubutako ko e lili vata kei kemuni mai na kauveilatai. Sega ni vakaduiduitaki keimami na yalo ni veiciqomi kei na nomuni loloma savu na Kalou. Keimami mokoti, keimami vakaisulutaki, keimami vakamamataki, keimami marautaki. Me rawa ni keimami vakatikori ena nomuni vale. Me keimami vakaiukuukutaki ena nomuni ka talei. Ya na vuna kaya kina na nomuni vosa Turaga ena Efeso wase 2, tikina e 6. O ni sa qai vakaturi keimami cake ka vakatikori keimami ena veiyasana cecere vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi ni siga nikua. Na yalo e uqeti Turaga me lako mai na nomuni lese rau tabu. Sa masu me volai na yaco oya ena ivola ni bula. Me dregati tiko Turaga na yaca i keimami ena ligamuni matau. Me keimami sa maroroi ena gauna dredre ni bula keimami sa lako curuma. Vakalesui na lagilagi, na dokai, na rokovi vei kemuni. Keimami sa masu vakavinavinaka tiko. Sega na yaca keimami masuta, na yaca ga ni Lami qaqa, Jisu, na neimami Tui, na lesu vakarua mai me neimami iVakabula duabau. Emeni. Emeni. Amen. Emeni. Amen. Au vakabauta ni da marautaka na itakitaki vakalomalagi e buluga tiko kina vei keda ena bogi vinaka nikua. Talatala, ena vukudra na lewe ni vuvale ena bogi vinaka nikua, au gadreva meu vakavinavinakataki iko. Vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna, ka vaka tale ga kina mai domo tu ni kacikaci ki vei keimami. Sa noqu masu me na veivakalougatataki tiko na Kalou kei na nomu bula, ka vaka tale ga kina ki na loma ni vuvale. Dau tiko kina na lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua, vakadua tale. Vakavinavinaka vakalevu vei keda kece ena vuku ni noda veisemati tiko mai, ena vuku ni noda veitauraki voli tiko mai na vatavata vinaka oqo me yacova mai na bogi vinaka nikua. Au veisureti tale tiko yani vei iko mataka lailai ni mataka, kakua ni calata. Veisureti tale tiko vei iko na luve ni Kalou, lewe ni vuvale, mataka lailai ni mataka kei na yakavi ni mataka, ena mai vakaitavi tiko na turaga na qasenivuli, Masta Navitalai Legi Tamana. Sureti iko, kakua ni calata. Meda na mai veiwasei tale tiko ena dua tale na ulutaga vinaka me na mai tomana tiko o koya na vanua sa mai vakadaberi keda tiko kina ena itukutuku ena bogi sa oti. Talatala Lepani ena vakaitavi tale tiko ena tekivu ni Siga Tabu se na Siga Vakaraubuka na kena bogi. Vakaitavi tale tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, turaga ni talatala Lepani Ledua. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekaqu na sema tu mai qori mai valagi. Kemuni dau veitokoni tiko mai, vinaka vakalevu na yalo vinaka kei na yalo loloma, noda veitauraki voli tiko mai, ka vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai qori na volamata. Vinaka vakalevu. Ke tiko na nomuni vakatataro, ni qai rawa ni veitaratara tiko ga mai ena vatavata ni veiqaravi Vuvale Digital me rawa ni keda na, ke tiko so na taro, ena qai rawa ni saumi tiko yani vei rau na turaga ni talatala kei na qasenivuli Navitalai Legi Tamana. Ni tiko kina na lewe ni vuvale kei na luve ni Kalou, me tauca tiko ga dua na vosa ni vakavinavinaka vei keda yadudua na duidui vanua duidui sema tiko mai kina mai valagi, ena loma ni noda vanua levu oqo ko Viti Levu kei Vanua Levu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai qori ena taudaku ni koro levu ko Suva, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Me yacova na gauna ka tarava, daru na qai veirogoci domo tale kina me noda vata ni veivakalougatataki ni Tamada sa ceva sara. Ni qai moce toka. Vinaka vakalevu na veiqaravi, Masta. Vinaka vakalevu na itukutuku, talatala. Vinaka vakalevu, Masta Sega.